Sejahtera, nama saya Dimani, anak Puraponduna Raja, umur saya 12 tahun. Hari ini saya akan membuat sandwich. Bahan-bahan yang akan saya gunakan untuk sandwich ialah carrot yang dipotong, tomato yang dipotong, dan 2 keping roti, telur yang direbus dan sedikit garam, dan 2 jenis sos. Saya akan membuat sandwich. Saya akan masukkan carrot, dan tomato, dan saya akan masukkan telur yang direbus, dan saya akan masukkan sos. Masukkan mayonis, dan masukkan sos cili. Sudah habis, dan saya akan masukkan 1 lagi keping roti. Sudah siap sandwich tanpa menggunakan api. Saya akan potongkan sandwich saya. Sudah habis sandwich kita. Terima kasih.